Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, uas hnub no nej rov qab los saib tso kuv txoj movie no yog, hnub no kuv yuav qhia nej los saib sij hawm tom hauv YouTube no yom, los saib xob moos na, saib nej lub YouTube puj tsawg xob moos lawm no yom, thiab saib cov neeg sab rau yus thiab dag kiv yus na. Mus yus nkag mus hauv saib seb puas tau txaus xob moos es yus qhib nrhiav nyiaj na yom. Yog leej twg paub lawm no, paub no los ho zam txim pub kuv thiab, yog tsis paub no ho nkag mus saib na, nkag nrog kuv saib ua ke kom paub na, seb puj tsawg xob moos saib na yus lub YouTube no yom. Thaum uas peb los txog no lawm na yom, nej los txog no, ces nej mus rau lub no na, tseg zej uas kuj tseem no yom, lub no, mus rau lub no na, nkag rau lub hauv no yom. Thaum uas nkag txog hauv no lawm ces nej nias rau zaj saum hauv no yom, nej nias rau saum no, ces nej kuam tias maj tseem no yom, youtube.com no na, YouTube no yom. .com no. Tau li no ces yog kuv hais lus Nyab Laj nej tsis paub no nej ho saib no yom, saib nej kuam thooj nkaus no, kuam tsis tsawv kiag ib lub, tsis tsawv ib lub kiag li os. Nej kuam tsawv ces nej nkag tsis tau mus na. Thaum uas nej kuam tau li no lawm nej mus nram no, nej mus nram no nej nyem kiag rau ntawm lub OK no na yom, nej nyem rau ntawm no. OK no nkag txog no yom, nkag mus li no. Thaum nej nkag txog no nej li tsis tau tawm no yom, tsis tau tawm no. Ces kuv yuav qhia kom nej ua kom tawm li no na. Thaum nej nkag mus txog nej li tawm zoo li no yom, tawm zoo li no no, ces nej nias rau tim peb lub dub dub puas sab xis tim saum no yom, ntawm yus tus duab no li saum na, saum no na, li rau saum ntej peb lub dub dub saum no. Nias tawm no ces nej mus nias rau lub tsa web tso máy tính no yom. No tiam sis no yog kuv hais lus Nyab Laj, yog nej ib co yog tsis paub no qhia nej na yom, suav ob, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11, nyob rau zaj 11 no na, suav saum hauv tuaj no yom. Zaj no, zaj ntev ntev no yom. Ces nej nias kiag rau no, nej nyem kiag rau no, nej nyem no tawm li no lawm na yom. Thaum no nws tawm no, tawm cov nyob rau hauv cov máy vi tính no yom. Tiam sis tos me ntsis na, mam, kuv li mam no yom, yuav zog tawm li no lawm na yom. Nej nyem rau tawm no ces nej txog no, nej ob tug ntsiv tes na, nej ob tug ntsiv tes nej nqus li no, rub li no, no kom loj zog no mus saum no na yom. No, ces nej mus nias rau nej tus duab nyob saum hauv, saum sab xis saum lub kum kum no na, sab xis saum no, nej nias rau saum no. Txog no lawm nej nias rau lub YouTube Short no yom, yus lub YouTube no yom, YouTube Studio no yom. No, nej suav saum hauv los ib ob peb, nej nias rau qhov peb na, qhov YouTube Studio no yom, qhov peb, nias rau, nyem rau qhov peb no, nyem kiag rau no yom. No ces yuav tsum tos me ntsis, tias yog kuv li mam no yom, yuav tib vaij xwb, ib vaij nyob saum no me me puag saum hauv no xwb, yuav dhau lawm na. No yom, thaum los tawm no lawm no, nej nias rau qhov ntawm zaj tim no na yom, zaj laug tias zaj sab laug na, sab laug zaj ntau ntau no, nej suav nram qab tuaj no, ib ob peb, nej nias rau qhov peb na. qhov peb ntawm no. Nej puas pom qhov no, nias rau qhov peb no, yog qhov peb no qhov nrhiav nyiaj na. Ces yus mus no ces yus saib puas tsawg no yom. No, kuv li ces nyuam qhuav 2 xuab moos xwb os. Yuav tau 4000 xuab moos saib, ho 1000 leej, 1000 leej neeg short no yom, los yog đăng ký no yom, đăng ký los yog short rau yus lub YouTube na, thiaj mus mam li txaus yus qhib nrhiav nyiaj os. Kuv li nyuam qhuav 2 xuab moos xwb, nyuam qhuav 50 leej neeg pab đăng ký xwb no yom. Vim tias kuv lub no kuv nyuam qhuav ua tau ib kiab no xwb yom. Leej no, qhov no qhov saib sij hawm thiab saib cov neeg uas pab yus short thiab đăng ký yom. Yog li no kuv qhia nej tsuas los qhia los txog no xwb na yom, qhia txog ntawm saib xuab moos no xwb, saib sij hawm no xwb. Ua tsaug ntau nej los pab kuv saib txoj movie no thiab. Yog nej tsis tau đăng ký thiab like no rau kuv, pab like thiab đăng ký rau kuv lub kênh thiab na, pab short yom. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm txoj movie na.